Udah ngasih lo mau sandal. Modelnya kayak model. Yolah, itu beng-bengan kopi. Ya, ada nak majalan, nak sandal, seret, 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 baik. Ya, itu diolah. Apa gitu? Pemadam buaya ngangsar. Sing cocok gue. Oke. Nah, jadi, Bing. Hah? Ada nganggon sandal. Hah? Dini masandal di bypass, dini muni jalan. Hah? Ceplek, ceplek, ceplek. Diolah kali itu. Aduh, gitu. Engal pegal. Ini kéngkén ané. Ané sekan ya, udah bener. Iya, ané sekan. Hah? Ané warna baju BK né. Ah, jorok, jorok. Tapi jorok. Karya gedé. Tapi karya Betara sing jorok. Ah, itu dia Betara jorok. Nira putran Betara di anu loh, kan jorok pasti Betara ada hubungan lah. Oh, nak lo jegég tuh uli warna BH. Uli warna BH. Misalnya ada bajang jegég di negari BH-né warna barak. Diolas dah dia. Di sini. Pemarah dia. Oh, temperamental. Oh, nak jegég di negari apa BH warna putih. Diolas dah dia ada putih. Nih, kan? Engal daki. Ané selem, ané selem. Ané selem, sing cocok. Iya, pasti daki. Sing cocok terawang-awang gitu. Warna kuning. Sing cocok. Ané kan? Ané sing mau BK. Oh, itu ya, ané sekan di bypass gitu. Ada malah pada ukut. Hah? Mesum nih, kecil kena. Aku tuh mau menang sih kalau BK. Duh, nih, kamu ané sekan loh. Yang sing gitu lan sastra kok nanti. Sastra deh kan? A, I, U, E, O. Oh, mana lu? Mana lu? Oh, mana? Itu kalau tuh orang dulu dulu aja pasti maling lu. Oh, mani, mani, itu semangat baru bangun udah pas ngilang-ngilang A, I, U, E, O. Man, cewek. Man. Apa man? Tabrak motor nasi lu. Lu di tengah urung. Man, A, I, U, E, O itu yang maksudnya? A. A. Alih-alih calon kurenan itu ngawak, ngalih kurenan mapan agon seumur hidup. Ais, hebat. Tuh, A tuh. I, I, intip di manus nih. Tapi masih intip nih, kan? Kurenan apa korenan? Maksudnya, kan? Kalau kurenan tuh ayo melalan. Oh, panahnya milu kurenan. Oh, salah. A, I, U, U. U. Hah? Dicubani raga nganten harus ngelah usaha. Dan hidupnya tergantung ke orang tua. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri. Wis. U tuh. Hah? Dicubani nganten tuh loyo, garang, bayuné gedénan, bayuné. Ama loyo? Ama loyo pisadone nganggo kurenan. Oh, garang. Oh. Oh. Di suba pada adung, cinta sama cinta hidup orang ke orang tua nih. Oh, ajak dia mulih orang. Oh, ya, nyak ajak mulih sih, harusnya. Oh, apa nembak? Iya. Oyongan ibané. Oyongan ibané. Kalau ukur dulu nih, kan oyongan ibané. Misalkan pertanyaan luwung nih, banjang lu udah kemu-kemu lah, kalau misalkan. Nah, apa kena konan sih? Jadi itu udah kena kon main aja. Cai main aja. Hah? Nepukin jembatan. Oh, nepukin dini. Oh, nepukin. Nepukin. Di tengah jembatan ini ada punyan bingin gedé. Bypass, amin. Tinggalan. Karena sama main nyebrang nih, Bang. Ngejoh-ngejoh. Mana yang caranya? Dobrok bingin. Mana ngomong bingin dobrok bangku ngasih. Kemudian bangku. Iya. Bingin malu mentik. Lari rete. Ini kedo-kedo, petakoné sekan nih, Bang, petakon tuh, nah, kemu, nah, jadi gini, nah, kan. Sebenarnya cita-citanya mulai dari Dadi lawak. Oh, dadi lawak. Sing. Oh, polisi. Yang polisi, Jumacang pada lagi. Iya, lho. Dadong cangé polwan. Mih. Kakin cang polisi. Mih. Mémén cang polwan. Polwan. Kakin cang, bapak cang polisi. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Mencing cang di lawak, ya, polisi, ada singnya. Apa boleh jangan diadang polisi? Kita masa butut. Ngawang-ngawang ada polisi. Woi! Dadong polwan. Polwan. Kakiné polisi. Polisi. Ini polwan. Polwan. Aku polisi. Polisi. Aku perak keluarga polisi. Keluarga besar polisi. Mungkin ada polisi udah singnya. Apa boleh jangan diadang polisi? Saya jangan maling. Sing, sing maksudné udah sing nyak lama-lama polisi itu maksudnya. Itu lagi ngomong, hati-hatilah bicara. Cita-citané masih mau. Cita-citanya sing tercapai. Udah di aku udah di tentara loh. Dokter. Bupati. Ah, bupatinya, bupati mau nih. Mana dari aku? Dadi pecalang. Iya, dadi pecalang, pecalang itu tugas, bukan cita-cita, kenapa? Petugas, jangan ngetes di pecalang. Mesti ngetes. Ngetes. Oh iya, menurut dia mesti tes itu, beda kok. Namanya lu nak, kerajaan tes ya. Lu kayak ngetes dadi pecalang. Sing, sing, di sini ya. Aduh, aduh, sakti, bulu batu, orang, coba, Bu. Serem. Pétruk pesu gamelan sedih lampuné parak. Ngawur, ngawur. Ini nih. Ada perlu gini lengah-lengahan gini. Mau megamelan luwung. Ini pokoknya senior-senior cang negari, lila winangun negari megamelan. Kenapa? Semacam mesti bengong. Tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Ya. Tabuh angklung khusus untuk ci. Tabuh angklung? Angklung. Ané jani apa tuh nih? Drama gong. Drama gong. Benar. Maaf nah. Iya. Drama. Begitu angklung. Hah? Robah. Robah yang ke? Ampura nggih. Ini maksud sini robah yang ke? Jang, dari kiri negari, sini panitia. Yang ke? Panitia, maaf. Nah, ya. Dia ada drama. Mengapa ada? Celana ada. Ledek gamelan angklung. Berarti Anda penabuh tidak senang dengan penampilan orang tua. Lo ngedang nah. Yang ke negari bentuk méné jani. Yang pidan kéngkén uli Banjarangkan, Tegal Besar, Negari, jak belanya, banding Pétruk. Mumpung ayah main angklung gamelan, berarti Anda tidak senang ngadakan perkenan tua Pangeran Bangke. Ya, bisa ini. Ini timpal-timpal sama tuh yang baca yang engké. Dibacain. Mula tawang uli pidan Pétruk nyen sing nawang ida ida orang ya. Apalagi negari selesai. Selesai. Lu tawang gede igelan nih, boleh gede ini. Igelan. Men pada tabuh tuh. Ada tabuh. Igel. Tabuh apa tuh? Ya, tabuh angklung, tabuh apa? Bangké. Aduh, bangké ngigel. Bangké ajaib. Lah, ini ada calonarang, aduh, bangké ngigel. Bangké salah. Cang penampilan ayah, main. Dan dini, Bu. Bro batur, bro batur, dini, Bu. Sing punya, sing punya, punya. Yo, ora punya. Lu ngopi sama arak, punya nama sih. Yo, ora punya. Men. Becik, cak kalau punya. Men, iya. Ya. Emang, kan. Makanya, bayang tuh, ide itu nya ada. Ide itu nya. Bojok celeng. Bojok celeng. Itu bojok celeng ayah di Bangli. Hah? Kopi saga aja. Oh. Waduh, aduh, dia enggak ada. Lan, main, kak ayah. Bang, anu, ready. Gua tuh murah, murah anu, murah. Ngopi. Lek, murah arak. Melek, di pasar, melek. Bukan kasar. Kenyataan saya berbicara, murah, jangan tersinggung Anda. Karena penyajiannya luar biasa. Orang tua, arak, Bang. Kalau pun arak, yang masih tetap kontrol diri sendiri untuk penampilan menghibur. Kalau jangan arak, masuk, ini boleh. Kamera dari mana ini? Ujung gigi timbal-timbal, jangan timbal. Kamera dari sini, tolong besok jangan di-share lewat YouTube. Ada menang dapat duit saya apa? Pas. Sing kéné. Tadi ngomong terus sing mesti sing yo kaya ci gampang. Yang liu, ngamé. Rekam, yang ke mana? Ring semeton dia yang berai jabané. Sing coba jaga negari. Ya, jangan mau biasa di itu ya. Rekaman ini luar biasa. Itu yang termasalah kehidupan mereka dari saya objeknya luar biasa. Oh, ya, bos saya ngigel, maksudnya bos saya ngigel main di kantor. Mulai. Oh, ulian matiba aja IP2 apa? Aduh, itu, IP2 kan dari jelema di Cilot. Oh, iya, saya main lo aja ini. Tidak. Lawati. Oke. Negari. Hah? Dengan besar. Masyarakat. Apa demennya masyarakat itu? Apa? Ada, Bu. Drama. Oh, ya, asal bo di negari dengan besar, apalagi di lingkungan negari. Dan drama. Oke. Luar biasa antusias masyarakat. Mencinta drama gong. Oh. Adalah tingkat kebudayaan Bali, drama gong masyarakat tetap mencintai. Apalagi dengan sekarang penampilan drama gong adalah luar biasa untuk menghibur masyarakat. Oh. Apalagi nih dari potensi drama ini kan. Sing ada, Lé. Ah, jangan tuh. Karangasem ulah drama, Hah? Klungkung, Negari punya drama. Sajan. Bangli. Bangli. Oh. Legend tampil. Sisan, sisan. Oh, tapi kita ada apa bedik-bedik di Negari ke Sarodalan, biar di Pura dia pokoknya Negari. Ya, drama. Oke, saya ada saudara. Sing ada. Drama lo. Sing, aduh, sing ada saudara. Jadi orang kan, apa bedik masyarakat drama. Oh, berarti lain sama. Balik lain. Oh, sing ada ngalang. Jangan ada kawan ngece. Ini kan nih. Kalender bulan, kudu bisi tanggal. Terus tuh, bintang orang 30, ya 30, 31, nah, umum gitu. Umum. 30, 30, 31. Rubah. Maksudnya rubah ini kan? 30, 31, rubah. Ini maksudnya? 35, 40, jangan. Ini saya gitu? Jangan ping sasut, ping petang dasen kan gitu. Abulan. Abulan. Kuangan tanggal. Sing kayak macam cuma. Kita yang menghibur masyarakat. Bukan aja ini. Oh, karena lain selama. Lain, sing kayak macam cuma. Tidak lain sama, Paling lain. Tidak. Tidak. Ada. Ada ya kan? Ini sing ada bangun aku. Maksudnya? Tidak bayar aku, cang ikel. Oh, ini akan ada boleh, oh, dekorasi. Nah, kan? Men? Tidak, nah, cang ikel berabino terpal. Oh, di negari gitu, di ciri khas. Betul. Ya, di pinggir. Hah? Penonton, Hah? Negak di kursinya. Hah? Kampil di jamin. Udah sih kampil kan? Kamu kerja beli karcis. Oh. Cang congos ikel, rabis, seng. Oh, oke. Nang tawang, cai. Oh. Suka dukanya aku main drama gong. Oke. Jelek drama gong. Hah? Tapi belum tentu jelek, tapi Negari bisa melestarikan drama gong yang ada. Oh, berarti pidan lain sih drama. Pidan lain. Sing ada ngalang. Sing ada ngalang. Pidan, bro. Harga apa kalah? Pidan. Pidan. Menjadi yang kan drama. Ada muka. Baik, mungkin orang bukan sing ada muka, enggak. Hah? Tapi masih tetap dicintai. Sing dicintai. Begitu lah. Masih cinta, masih nunggu. Oh. Gong brengsek. Oh, berarti sing ada ubah dramane. Ya, dong. Karena mall drama. Drama mall mainnya jak liu, kelemah. Bisa ada ubah drama gong, sehingga mesawet. Apa? Drama gongnya mall. Mainnya jak liu, kelemah, main makelo. Kenyal penontonnya beragino. Di sini ubah drama gong. Tuh, makado. Apa? Gini, liu. Mall. Mall. Mall jelas. Ngelang sih ngomong. Di Negari nih. Udah wancang? Pura di Batur. Pura Batur. Wali nih coba cara. Saja. Di mana ada oto? Hah? Sini jajang, Hah? Bangli, ya kan? Ini di Negari. Oto ini sambung menyambung. Petruk, iya kan? Wih, Bangli ajak di belauk. Jelek bumi Negari, bang bulan cai aja cak. Bangsat. Lagi mau macam mana? Undang masalah. Ya, suara. Ngomong. Iya, ampun aja tuh. Iya. Aduh, jero mangku, ampun. Dia cangke doang lah. Drama liu pemain mall. Tumben. Mana saya udah mau kan saya ngigal dramanya. Cang lagi ada ngigal. Ya, oh, ini engkén. Bukan karena mahalnya. Iya. Mana engkén? Ané nyén seneng anak ini dulu ané nih. Hah? Pemain drama nih. Engkén. Lah, berangkat. Mereka bisa ngerti salah sekenang udah berangkat. Cang berbicara apa adanya. Iya, cang cenik. Cang pelaku drama. Cang cenik, mulai demen. Cai cenik. Tadi ketemu aja, cang. Raja bodoh, raja bodoh nih. Aduh, lu, Bang. Polisi, polisi, polisi. Polisi. Iya, ada, ada. Widana. Widana. Oh, Widana, Widana. Eh, mata sing bisa. Oh, Widana, Widana. Mati. Widana mati. Begitu. Itu ya. Di DPR. DPR. Lemburi. Udah, itu. Mati. Oh, Widana mati, loh. Baru lu sugih, loh. Hah? Ingan sugih hubungnya dengan? Ya. Widana. Dengan sugih? Oh. Yén bo, anu, penyakitnya sing nawang sugih lah. Asal penyakit mabar, ya kalau kéngkén, anu. Mati, udah mati. Mati. Pelawak manis favorit saya uling putra, Iya. putra daerah Badung. Iya, iya. Gangsar Gingsir. Gangsar Gingsir. Ah. Anggota dewan. Betul, kan? MPR. Maksudnya? Bu meninggal. Bener. Ini timbal mati gedé, kan, lho. Ya, dia ngomong apa adanya. Oke. Tapi cainya ada kayak apa, dong? Dadap, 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 dadap. Dadap, bo, di Gua Lawang, ayo. Udah, itu, oh, benar, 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 benar. Kadang tuh. Benar. Udah, lu, di Gua Layak, aduh, Gua Lawang, apa? Apa nak ini? Ah, ini gua mati. Oh, mati. Mati. Dolar? Dolar, mau menegakkan R3. R3? Wrong street. Oh, berarti pokoknya berarti. Eh, jangan sing ngerti. Sing ngerti. Pemain drama nih, nah, iya. Ada senang kan masyarakat. Menggerudukan saling peliwat. Hah? Apa kadang alih kok ke dalam. Nih, orang lemu ya, nih. Wah, kurengannya pecu lah. Men, dia udah gelur-gelur. Selat tembok sing tepuk ni. Sing kena bonan ingang, muni nyang. Di betu, mulut kena muni bonan betu ni. Ya, wah, mulut sing kaitan apa kayak gua. Ya, betul, udah kan, ya. Ya, ya, ya. Oh, bener sih, betul. Jelema sing sopan depan umum, makanya yang sopan kemarin. Ya, sing mana? Yang bersemangat yang utah. Makejut, misi menahan di muka umum. Yang kena, bawa saya kalau masuk. Aduh, di kamar kurangnya pintu, tuh. Pintu, kurang. Kurangnya pintu. Pintu. Jangan pintu. Ini pintu lagi balik. Tadi sing ngoyong-ngoyong niku. Waduh. Pokoknya ada kata-kata pemain drama. Nah, pragina berdua dua. Oh, ini dua. Beda dua, ini dua. Saya aja. Hari ini berdua ini beda merencanakan ngalih. Yang malu terus. Ben, ini itu. Ini itu, ini itu, kurangnya itu. Hei! Cek kéné, kéné tadi cek kéné, kéné tekanan dia. Cek lumut-lumutan kéné kok. Lumutan. Aja itu. Ya, kéné nanya stres, ya, tetap stres. Walaupun bang lagi dua, tapi stres. Stres, buyungnya mau kayukan. Hei. Nah, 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 nah. Lah, buyung. Jangan, cai. Buyung sakit gedé. Awas. Sira beli. Kalau raya mana? Mulang, buyung. Goblok, goblok. Berak aja sih. Ini, bocah peliang. Bang. Buyungan peliang. Apa buyung? Ini, ini, ini. Bocah lanang. Suratni. Siapa yang Suratni posisinya? Jadi apa jadi? Gusin, sing gusin, Cak. Bokong, nih. Tadi apa? Oh. Tadi apa, madon, mereka karak, ama. Itu, Mas. Mungkin aja, diajak itu Dani. Saja. Kéngkén carané. Nah. Etika. Kéngkén. Gusin, cai, gusin, cai. Masuk. Cai. Di muka umum, muka umum. Masa kéné, kéné, Mas? Cai, Mas. Yang sing, Mak, gitu. Apa? Anu lah. Anu apa? Roti. Roti. Oh, oh, Bang. Yang kanti tawang, Wan. Bisa cak-cak awak ini. Ya, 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 nah, jangan ngomong. Hah? Yang ngelah undangan ini, kadang saya ngelah undangan. Ampura, eh. Oke. Ijang kan uning, yén ning Kodewa ngelah tunangan, bangsan tunangan Kodewa nyanan. Cemburu? Tersinggung, ah? Hah? Hah? Cemburu. Wah, wah, ampura, cemburu. Wah, ampura, mangkin, anu, ini, jangan salah. Nyén tunangané. Aduh, ling, akhirnya. Nyén, nyén. Aduh, dah, ngai, ngai. Sing, ngai, ngai. Sing, yang kalau orang ada nih kan, yang apa begitu ngentut? Lu berarti keras cintanya, keras. Oh, dalam hati cinta yang. Iya. Nah, yang. Nggih. Beli cantik. Beli cantik, bagus tinggi, kulitnya putih. Kulitnya putih, apa sih? Yang kulitnya nyebrang muka mirip. Wah, ini cantik dong. Dong. Oh, jantung dong. Sama kan dong. Ih, cantik. Kulitnya putih. Hah? Ini itu baru berubah. Terus ini. Apa lagu? Kalau memang dikira saya main apa? Kenapa? Apa sih kira main? Karena Ida Dané di Negari sangat rindu dengan drama gong. Iya. Mengapresiasi drama gong, sehingga dari harus katakan dari Apalagi ada potensi lokal. Ah. Ada penabuh dua-dua. Luar biasa. Saya nabuh kayaknya, drama. Kayaknya ada acara Pak, kayang niki kalau mau nih. Kemudian, kemudian. Nah, niki, nah, kayang tuh di drama kalau mau drama pang niki. Oh. Penabuhnya pang niki. Oh. Penontonnya pang niki. Penonton pang niki, panggungnya pang ini, san. Acara kalang tajang gitu. Oh, penabuh nih, Hah? Pemain nih, Hah? Penonton nih, Hah? Kalau kelompok, Hah? Ini di Banyuwangi. Nah, gitu, nah. Nah, itu kan lagi barang belur, tapi gitu, usut-usut gitu. Kak Nadi. Kak Nadi, Kak Petruk. Blau, blau, eh, blau. Petruk, Petruk. Saya nak ngeredep, Kak. Iya, aku mangkin medal suwe-suwe nampil yang gini-gini, terus aneh. Ada gitu. Tapi mangkin jadi. Oh. Ini jadi banyak rame suasana, eh. Iya. Jadi lagi harus kayak itu apa kebiasaan menghibur. Ngibur, ya. Ngibur, lagu-lagu. Oh. Sira temunin. Asal lidian gending. Eh? Ada dadi bagi tugas, ya. Bagi tugas. Anu, anu, tiang gendingan nih. Anu, leleng. Leleng. Di Agus Tirata. Apa itu ya? Bagus Wirata, bagus Wirata. Oh, Wirata, marah. Ada apa gendingan nih, dia? Ya, anu, ya, Agus Wirata. Masyarakat. Oh, ah, oh. Ané kéto kéné ané bubo pirata. Aku yang ngetok, itu tembang lu. Ayo, gendengan. Bagi tugas, ah. Bagi tugas. Bagi tugas. Né dadi jaran aja dua. Né bang isi setrum. Ngomong ben bedi. Setrum, isi sebangkul, lalu setrum. Ngomong ben bedi. Barang macam. Lagu. Apa lagu, nah? Jaranan. Jaranan. Ah, sama majaranan. Nggih. Ingat yang kin gini majaranan. Inggih, inggih. Jaranan, jarane, jarane, jarane. Yen, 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 sentawa. Jaranan, jaranan, jarane, jarante. Jaranan, jarane, jarante. Beli bagus. Beli bagus. Beli bagus. Beli bagus. Beli bagus. Sesuaikan dengan jam. Tapi jarané sing maju ini nak ini. Jawab. Ya. Jarané kéné, jarané kéné. Jaranan, jaranan, jarané, jarané, jaranan, jaranan, jarané, jarané. Sap-sap lagu ini. Jawab. Awak ada di jalan, Bang. Jawab, ya. Awak ini, Tidak, oh, ya. Iya, ya, jangan jawab, jangan. Nah, jangan jawab. Jalan ini. Kok udah ikut jalannya, Mas, tahu jalannya. Iya, iya. Oke, oke. Ini, ini, ini. Jangan lagi. Sok, sok, sok. Ini kan sambung. Traktor. Makin pang atu seneng Pedro dueg ngerayu dengan lagu. Wah. Apa kan? Ngomong ya, Cik. Iya. Ah. Ampura nggih, ngomong. Titiang jelema tua. Hah? Ampura titiang. Ayo ngatu ngajak anak kene-kene baca. Apa yang sing inggih, Kak, Kak, Sing, inggih. Melali, melali, nah. Biasa. Nah, melali, nah. Melali, ya. Mau beli ayam tiket. Ui. Tinggal berangkat, ya. Oh, tiket kan dulu. Tadi, tadi. Oh, kan iki kan dulu. Tadi, Bang. Biasa dulu. Tiket dua ada. Ini jatuh banget. Tadi berangkat. Latihan berangkat aja. Itu dua. Oh, ini tiang ijan di puri. Nah, tadi. Ini jago. Tiket dua. Tiket dua. Tiket dua, tinggal berangkat. Tapi ini berarti. Pesawat. Pesawat berarti. Lembu Airline. Lembu. Oh, ini lebih baik, Bang. Ya, aku mau matur, nah. Anak tua wajar ngomong kén alit. Jani bos, boleh sih matur tuh. Dia gitu, senang dong. Titiang ya. Ampun uning, kira ke uning. Nggih. Raka. Hah? Biasa, biasa. Apa moyongnya? Ini aku ngantuk. Ini aku di sini. Oh, anjing bagus. Ya, ya, baca, baca itu ngucap nyono pelincir. Nah. Yang pelincir cari. Cari. Coba, coba, coba. Udah, Bang. Ya, nah, nah. Kurang, kurang lama malu. Mumpung ayah dan iki ring negari. Ampura ring sedane penonton sampun, ampura nggih penonton. Titiang regina ampun tua. Biasa, Bro. Dan ning titiang karena duduk kini dari tiap-tiap aja mau turun-turun. Ya. Kan ada dua lagu tua gini yang ngecil. Biasa. Lagu tua gini yang ngecil. Orang sing juari. Oh, ini sing juari. Tua, tua gini. Oh, biasa. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Biasa. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Sing juari. Biasa. Sing juari. Sing juari.